вай осенне-зимний период вай 15-го йолуш яра. В начале месяца шийла иккхина, нахана йовхо хилийта, отопление хилийта аьлла, вай бачо поручение елла, вай массо а домашкахь отоплениеш хьалатдина девллера. Арахь минус 50 хилчи, йовхо латтор йолуш нахана латтош ду-кх вай. Данный момент кхо бес ши котел бен дац, биъ котел резервехь бу вай. Общий долу хьал, хӀун хьал ду вай? Чен елчул тӀаьхьа масса котел хийцина, масса километр сеташ хийцина, хӀокху Кху шара плане 10 котел бара хийца безаш, на замену уьш вай бетта 14 котлаш хийцина вай, 10 котельнайш капремонт йина вай котлов. ТӀаккха общий заменённых ветхих теплотрасс составляет 7 километров 300 метров ю вай хийцинарг. ТӀаккха иза для города йоккха протяжённость ю, йоккха объём ю. Цхьацца домашкахь порыв хуьлий, тӀаккха теплосеть цхьацца галйолий, шайн труба хӀума нисйо шуна. Уьш устранять деш, нахе цхьа буьйса а дац, шийла ца йоккхуьйтуш. Сразу вайга доклад еш, и болх дӀанисбеш хӀума дан деза.